Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит үлэ нэдиэлэтэ саҕаламмытынан бүгүн эһиэхэ олус талааннаах киһини билиһиннэрээри олоробун. Онтон күннэтэ кырдьыктаҕына бу саха сатаабата суох биэриини эһи көрөн сэҥээрэргит буолуо. Киһи талаана муҥура суох, киһи кыаҕа олох кырдьыктаҕына кыраайа суох. Онтон мин бүгүн эһиэхэ бу анаан-минээн тирии бу докумуоҥҥа карточкаҕа буоллун маннык тирииттэн Чүй баҕайы дьарыктаах киһини кытта билиһиннэриэҕим. Станислав Савинов, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ, Станислав, бэйэҥ тускунан кэпсээн хаҕалаа, хаһааҥҥыттан бу эн дьарыгынан дьарыктаммыккыный уонна тоҕо анаан-минээн тириини талбыккыный? Мин аатым Савинов Стас диэн. Тирииннэн тириинэн дьарыгырбытым үс үс сыл буолла. Номнуо үс сыл буолбут. Аха. Бэйэм Ньурбатта сылдьабын. Туох тириинэн талбытым диэн балай. Дьоҥҥо үйэлээҕи баҕаран бастатан туран бэйэбэр оҥостубутум. Оттон ол бэйэбэр оҥостон баран дьоҥҥо эмиэ хайда эрэ үйэлээҕи оҥоруохпун баарбыт. Наһаа үчүгэй. Бу холобура киһи кырдьык даҕаны билиҥҥи холобура үйэҕэ үйэҕэ буллаҕа дии. Били туох диэххэ сөбүй? Заменитель диэн. То били эко-кожа дииллэр дии билигин холобура да. Ымыйа ол оннук кэмҥэ холобура бу тирииттэн оҥоһук кырдьык даҕаны үйэлээх Кырдьык даҕаны бу киһи малга-халга били сыаннаһын биллэрэр буоллаҕа дии, сыһыанын биллэрэр холобура мин бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хаалларыахпын баҕарабын диэн толкуйдаах киһи кырдьык тирииттэн бу арааһы барытын оҥотторор буоллаҕа дии. Бастаан тугу оҥорбуккунуй көрүөххэ? Бастаан бэйэбэр бу маннык кыра кархолдор оҥостубутум. Хаамый бастакы үлэм. Ханна үөрэбиккиний холобура? Ыллыҥ даҕаны бэйэҥ оҥорон кэбиспитиҥ дуу, эбэтэр иһин биир тугу эрэ көрөн үөрэннэҕин дьэ? То бэйэм туох бир онлайн видеолары көрбүтүм. Туох диэ курдук. Онно хаҕаланыыта эрэ баар диэ курдук. Бастакы оҥоро бастакы хардыыларгын онно көрөҕүн, онтон уже Күрэх эрэйэринэн диэби курдуктаах илии хайдах барарынан онтон мантан көрөн үөрэнэҕин. Аха, оннук тип. Көрө дьон. Аха, ото бу иннинэ бэйэҥ тугунан дьарыктана сылдьыбыккыный? Холобура, тугу үлэлии сылдьыбыккыный? Бэйэм ритуальное агентство үлэлии сылдьыбытым. Ээ, аха. На каменщигынан. Туох надгробные плиты. Оо, аха. Ото холобур айар эйгэ эйиэхэ хин биир баар буллаҕа дии хас биирдии саха киһитэ хас биирдии уопсайынан киһи иһин биир бэйэтэ айар талааннаах ону сайыннарыан эрэ наада диэҥҥэ сөпсөһөҕүн да холобура Оннук хайдах киирбитэй эйиэхэ бу иэйии То бастаан ол дэлби көрөр этим туох соцсеттерге ин наар көстөөччү. Ханнык эрэ маастардар наар тириинэн ону-маны оҥороллор, интириэһиргиир этим уже. Оттон ол бэйэм кошелегум хайаалбыта. Дьынаалбыта, как раз туох эко-кожа этэ. Онтон ол бэйэбэр оҥостубутум. Уже тоҥорон оҥорон оҥорон хайда эрэ сөбүлээбитим ки сынньанар эбит диэн ордук. Ото холобура бу ылан көрдөххө үксүн бу маннык карточкаҕа хахтар оҥорор эбиккин дии. Маннык күннээҕи киһи туттар мала буллаа дибит да ону таһынан маннык төлөпүөҥҥэ эмиэ маннык тирииттэн чүй баҕайы киллэһиктээх маннык чехолга эмиэ тиһэр эбиккин. Ол быыһыгар тон бу маннык хаамай биһиги күннээҕи эмиэ туттар сүрүн докумуоммут паспорга анаан-минээн. Тоҕо анаан-минээн бу паспорга оҥордуҥ? Ту паспорың туох шөй туох хахтаах буолун курдук. Тонна эмиэ даҕаны ыларта хатаабаккын бу. Төһө баҕар сылдьар. Төһө баҕар үйэни да уҥуордаан сылдьыан сөп курдук дии. Аха бу аан бастаан үлэҕин көрүөххэ холобура иһин боростой соҕус да онтон билигин дьэ арыый даҕаны уларыйан чүй баҕайытык маннык аккуратнай диэххэ да. Оту бу тириигин хантан ылаҕыный? Анаан-минээн талаҕын дуу, араастаах буолар дуу, холобура, хайдах талаҕыный докумуоннарга? Тириибин туох Новосибирскайта акаастыыбын. Үксүн итальянскай кожаны үлэлиибин. Туох кожа растительного дубления диэн буолар. Такайбыт эмиэ элбэх араастаах. Бу холобура ким прайм бутера диэн буолар итальянскай кожа. Ол это прайм бутера диэн? Туох кожатын аата оннук бу. На метод обработки кырдыкатын буолар. Холобура бу манна Пуэбло диэн. Ну көрдөххүтүнэ тактильно даҕаны биллэр. Бу матовый холобура. Бу арый глянцевый оҕус. Бу иккиэн туох биир заводка оҥоһуллаллар, но метод обработкатын араастаах буоллар. Бу холобура көнө ньуурдаах буоллаҕына дии көнө ньуурдаах буоллаҕына бу арый даҕаны атын соҕус дии холобур тыытан көрдөххө даҕаны били оҥос көрдөххө даҕаны то атын Кырдык шероховатый диэххэ Кырдык шероховатый шероховатай диэн аха сөп отон Уопсайынан араастаах буолар да бу холобура тирии үксүн аны туохтан оҥоһуллубутун ордороҕунуй? Ханнык кыылтан оҥоһуллубуту ордороҕунуй? То в основном ынах тириитэ бу. Ынах тириитэ так ылыхпын баар кожам эмиэ баар элбэх. Бра страус туоҕа тириитэ туох. Чараас буолара буолуо дии? Страус тириитэ. Страус ох. Ээ, төттөрүтүн халыҥ буолар да? Эмиэ туох чараас да буотах, халыҥ да буотах. Более туох оҕус. Эмиэ форматын тута сылдьар бу холобура кытаанах оҕус. А, онна то балык тириитин боробулаан көрүөхпүн баҕарам. Ээ, арааһа барытын диэ. Ото бу дьэ көрөбүт улахан биир улахан үлэҥ маннык сумочка дии. Бу ханна оҥорбуккутуй, туох сылтан соруктан оҥорбуккутуй? Бу туох фестивальга выставка оҥорбуппут. Тату фест диэҥҥэ. Но хылбыт диэн то туох бу тату мастер атын мастердары кытта эмиэ тэҥҥэ тугу эрэ оҥоруохтарын сөп диэн. Тату мастерын туох арый коллаборация диэбит да более творческая личность атын дьоннор кытта эмиэ үлэлиэн сөп тату эрэ буотах диэммит хайаппыт биир Алексей диэн тату мастеры кытта хайа оҥорукка диэн былааннаабыппыт Төһөр кэм устата оҥордугут уйуонна баны? Уопсай үс күн. Балтараа күн мин сумканы оҥорбутум, краскалаабытым. Там бу уже уруһуйун Алексей бэйэтэ оҥорбута. Уопсанан тириини кытта үлэлэһэргэ саамай сүрүн ирдэбил тугуй маастартан? Хайдах аан бастаан хайдах сыһыаннаһыахтааххыный холобура? А то Хайдах хардыылары оҥоруохтааххын? Туох диэхпэй Ки долгуйу оҕун надо. Кожаҥ туох материал били кырдык сыыһа бардыҥ даҕаны уже шоуҥ сыыһа баран хаалыан сөп. Оннук түгэҥҥэ быраҕаллар да? То улахан изделие буоллаах холобура бу хаалбытын уже кыччатаҥҥа атын изделиеҕа ыытаҕын. Симе туох барыһырыы буолан хаалар. ошибку диир курдук буолар да? Аха, дьэ, билигин инструменнарын туһунан кэпсээ, биһиги быһа сибээскэ үлэлиибит, быһа бииргэ, онно бу маастарга бэйэҕит Ыйытыылаах буоллаххытына, бу аллараа көстөр нүөмэргэ биэриэххитин сөп Станиславка. Станислав бэйэтэ манна наһаа үчүгэйдик маннык уу чумпуга олорон үлэлиирин сөбүлүүр эбит дии Станислав. Онно туох баар бу инструментнэрин туһунан билигин кэпсиэҕэ. Аан бастаан дьэ бу маастарга туох нааданый холобура? Тирии маастарыгар ханнык инструменнэр наада? Бастатан туран бу бу биэс инструмент наада. Аҕылыыргар. Биэс. Аха. Бу киянка буолар. Туох диэн? Киянка. Аха. На для начала туох бу маннык строчный пробойник ылыахха Бу маннык туох көнө шов уурар. Бу туох или ыарахана суох. Ээ, аан үөрэнэргэ сөптөөх. Көбүскэн шов буолар. Бу саппытын киллэрэрбитигэр арыый киэҥ оҕус айахтаах буолар буллаадьы. Маны көрүҥ эрэ бу уратылаах эбит. Бу киэҥ айахтаах, онтон бу арыый даҕаны маннык сапка анаан-минээн кыараҕас соҕус буолар. Бу мин сыһам диэн бастакыбар атын пробойник ылбытым. Бу маннык буотах. Ромбовидный диэн. Блин, бу көрдөххө шоум туох кыҥнары баары вообще. Ото амыстаан хаҕалаатаҕын дии. То бу манныгынан ордук чэпчэки буолар үөрэнэргэ холобур. Бу маннык буолар. Бу киянкаан кытта холбуу буолар. Дальше шила барар. Бу уже тоққар тиригер разметкалыырга дигин. Уран Ойуулары түһэрэргэ диэ. Лекаллаах буолуох. Харандаас оннугар диэххэ. Сөп. Салгыы. Онно туох бу торсбил диэн ааттанар. Бу туох кожаҥ туон кытыытын хайырга ыларга диэн. Көрдөрүөххэ эрэ маны. Бу маннык. Хайа. Оо, нечейди. Бу туоҕун устаан кытыытын. Онно дальше полировкалыыргар сликер диэн буолар бу. Из твердых пород дерева. Хайыгын онно специальный крем ылаан. Эһэ, крем. Токоноли диэн. Токайгын биһэҕин, онно полировкалаан кэһэҕин. Оччотугар кини маннык буолан тахсар да? Аха. Наһаа буолар эбит дии. Аха. Билигин биһиэхэ мастер-класс көрдөрүөҕүҥ Станислав. Тугу тугу оҥоробутуй? Бүгүн Көрдөрөбүтүй көрөөччүлэрбитигэр. Брелок оҥоруохпут. Бу маннык. Холобура бу Бу ойуутун көрүөххэ эрэ. Интэриэһинэй баайы ойуулаах. Аха. Аан Алахчын диэн. Үчүгэй баайдык маннык бэйэтэ бу туттубут ураты баҕайы ойуу. Эдэр ыччакка аналлаах баҕайы сыһыаннаах баҕайы ойуу дии. Эмиэ даҕаны сахалыы ис хоһоонун илдьэ сылдьар. Сөп. Араас бу тугуй бэйэҥ уруһуйдаабытыҥ дуо эбэтэр атын ойуу дуу хайдах сыһыараҕын хайдах уруһуйдуугунуй маны? Бу коллегам уруһуйа. Но туох ДТФ принт диэн бар. Онон таһаттарыммыт оҥорбутум. Дальше кожаҕа уже клей уураҕан онно ититэн биэрэҕин. Термообработка. Э, наклейка курдук дии. Аха. Хыстан хаалар. Эп. Оччоҕуна араас ойууну бартын оҥоруохха сөп буоллаа дии. Аха. Бэйэҥ хаартыскаҕын даҕаны оҥоруохха сөп. Хайба. Аха. Сөп. Чэ билигин буоллаана биһиги хайдах баҕар бэйэбит баҕарар быһыыбытын быһабыт тириибитигэр көрдөрүөххэ. Маннык хайгын. Бу лекала курдук буолуо билигин холобура. Кууран бараҥҥын Бу инструмеммит туох диэн этэй? Бу шила диэн. Аха. Бу инструменнар Дьокуускай куоракка бааллар да? Эбэтэр Бааллар. хантан эрэ хакастыыгын дуу? Манна бааллар. Бастаан хаалларгар мантан ылыаххын сөп спокойно. Уратылаах буолар да инструменнар холобура? Буолар аха. Тас дойду киэнэ уонна холобур Холобура эмиэ же итальянскайдар бааллар, японскайдар, корейскайдар. Толор хаамы еще диэн буолаллар. Бу аан бастаан инструмент ыларга төһө сыаналаах буолалларый, холобура, иһин бу бюджетка охсуулаах буолар дуу, эбэтэр киһи уйунуон сөп дуу? Бастаан ыларгар да чэпчэки. Базовый тоҕуҥ таҕайах үс тыһыынча кэриҥэ буолуо. Онтон дальше төһөннөн элбэҕи ылаҕын даҕаны төһөннөн үчүгэйи Оҥоһугуҥ баҕардын сыаналанан тэниэн иһэр. истэҕин аайы дии. Ону Бу быһаҕынан быһабыт. Олох илииҥ бара үөрэммит быһалаах дии үчүгэй Бастаан халыбырыыр этэ. Маннык маннык быһыыны вообще туох аһары ыарахан индианааччым. Наар линейканан иин туттааччым. Онтон илии үөрэнэр эбит дии. Киһи илиитэ үөрэнэр аһа. Бэйэҥ уруһуйдуугун да Станислав? Бэйэм уруһуйдуубун аһа. В основном эскиз быраҕабын. Ото холобура бу бэйэҥ төрүччүгэр, дьоҥҥор айар талааннаах биир дьон баара буолуо дии? Эһээлэрим бааллар. Баар этилэр. Аҕам этинэн эһээм худуоһунньук этэ. Живописец этэ. Ийэм этинэн эһээм тойуксут, суруйааччы игин этэ. Просто бары өттүттэн бэйэҥ бу айар эйгэҕэ улааппыт оҕо буллаан дии. Кыра сылдьан туох эрэ маннык интэриэстээх этиҥ да бу. Холобура, уруһуйдууруҥ буолуо, баҕар, ханнык эрэ кружоктарга сылдьарыҥ буолуо. Уруһуйдуур этим. На кыратык туру-туруга Индия маска интириэһиргиир этим. Бэйэҥ туох идэлээххиний? Бэйэм идэм диэн туох мас ууһун бүтэрбэтэҕим хатаан. На туох кэлин сварщик туор үөрэммитим. Блин, сварщик третьего разряда. Ото холобур каменщик диэн бу иннинэ эттиҥ дии дерудуани эйгэҕэ үлэлии сылдьыбытыҥ диэн. Каменщик диэн хайыырый? В основном туох памятник ыллахтарына эмиэ ити тарсбил тарсбилынан курдук эмиэ туох края обрабатываешь потом шлифовкалыыгын Холобура, памятникка уже тугу эрэ суруйбуттарын кэннэ краскатын хайаан баран уже эмиэ сверху шлифовкалыыгын, аннытын дьөлөн биэрэҕин. Хин биир олох илии үлэтэ эбитти. Ол эйгэттэн олох били маннык хин биир чугас сылдьар эбиккин, холобура хин биир илии үлэтин тирии барда бу эмиэ барда илиигинэн оҥорон дии таһаарар эбиккин. Дьэ билигин салгыы көрдөрөн иһиэххэ. Бу быстыбыт Быһан бараммыт хайыбытый? Это бу уже бэлэм заготовка диэн буолар. Бу икки чааһа маннык ылан килийдээн кээһэбин бу. А икки манныгы быһабытта чоҕуна? Икки икки нии быһахтаах На үрдүгэр дальше наклейка нийлэбит бу. Наклейка бар ду? Наклейка бар аха. Аха, көрдөрүөххэ хайдах буолар. Бу холобура киһи тугу баҕар хайыан хэбэбит, оҥоруон хэбэбит бу маннык ааттары даҕаны сыһыаран бу коллективный хакаста Станислав. Те тох под реализацию заказ. Ол ата тэрилтэлэргэ эмиэ оҥоруоххун сөп буоллаҕа дии, улахан тэрилтэлэргэ. Ону бу холобура аллараа көстөр нүөмэрбитигэр суруйдаххытына Станислав нүөмэрин ыытыахтара. Бу эдэр ыччаты бэйэҕит өйөөҥҥүт маннык үчүгэй баайтык эмиэ үлэлэһиэххитин сөп эбит диэн сэҥээрэ көрдүм холобура. Ону таһынан оттон бу бэйэҕит маннык карточкаларгытыгар үйэ саас тухары бу маннык илдьэ сылдьаргыт курдук дьиҥнээх олох кырдьык бу илии сылааһынан оҥоһуллубут тии докумуоҥҥа да буоллун тирии хахтары хакаастыаххытын сөп. Оннотон бу көрөбүт чи наһаа үчүгэй барҕарыы диэн ааттааҕа эбит Станислав. Аатын туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Тоҕо барҕарыы диэн ааттаабыккыный? Барҕарыы диэн тох таккуйда олорбутум. Тох диэн ааттанабын диэн. Онтон биирдэ тох арыы эргэрбит тыллар Хайа бу туохпут тааспыт кэллэ диэбит курдуктар. Умнуллан эрэр тыллар диэннэргэ хайаабытым, түбэспитим. Сахалыы ааттаабыккын. Но эдьиийбиттэ ыйыппытым. Топ хайдара барҕарыы диэн тылы сөбүлээситтим уже. Но ыйыппытым, ону барҕарыы диэн нууччалыы переводтаатахха процветание диэн буолар диэбитэ. Бэйэҥ сөбүлээбит буолаҥҥын ааттаан кэбистим. Уже Номнуо били бренд курдук буолар буллаа дии бэйэҥ фирменный аатыҥ бу маннык төлөпүөҥҥэ эмиэ барҕарыы диэххэ сөп. Ото холобура дьон бэйэтин аатын иин хаалларыан баҕарар буоллаххына инициал түһэрэҕин да? Инициал но гравировка оҥотторохпутун сөп. За отдельную плату. Ол эмиэ интэриэһинэй үчүгэй баа буолуо дии. Холобура эмиэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ эмиэ бэриллэрин курдук дии. Ээ бу маннык өтүүгүнэн сыһыарабыта. Ага. Кустарный метод. То илии оҥоһуга буллаа дии. Онно билигин бириэмэ хааллаҕына бу тугун оҥорон көрүөхпүт дии. Перебой э туох диэн буоларый? Маннык дьөрөҕөһүн оҥорорго. Пробойнигын да. Пробойник. Кытыытын оҥоруохпут. Һэ, маннык ыламмыт сыһыарабыт. Олох туох иин бөҕөтө буолар булаан дии, маннык туох диэн буоларый? Эрдэттэн бэйэҥ заготовкалаах булаан дии, бэлэмнээн. Сыһынна да? Бу анаан-минээн наклейка дуу эбэтэр анаан-минээн тириигэ сыстыахтаах наклейка диэн буолар да? Тириигэ, таҥаска игин. Аа, бассар диэ. Аха. Ва, наче булла диэ. Оннук. Аха. Көрүҥ эрэ булчар. Сөп. Онтон кыты билигин буллаана тугун түһэрэрдэ? Пробойнигынан тугун дьөлөҕөстөрүн оҥоруохпут. Кырдьык киһи ылла даҕаны холобура ханаата, ситтэ даҕаны бартын боруобалаан иһиэхтээх дии саныыгын да Станислав? Аха. Билиҥҥи холобура үйэҕэ илии оҥоһуга ордук сыаналанар дии. Билигин аһаа туох диэххэ Илии оҥоһуга Билигин элбэх киһи сөбүлээн иһэр оннугу. Раз. Оннук бириэмэ кэллэ дуу, хайдах дуу дии? Уонна киһи эмиэ холобура сүрүнэн туох эрэ дьарыктаах буоллаҕына бу уоскулаҥы ылар, туохха эрэ эбии үөрэнэр үөрэнэр иһин буоллаа дии. Бу туох диэн инструменынан туттаҕыный? Бу туох строительный циркуль диэн буолар дьиҥэ. Циркулинан. Хаамай бэйэҥ өйдөөн хаалбыт үлэҥ ханныгый? Интэриэһинэй дии санаабыт үлэҥ. Хаамай өйдөөн хаалбытым туох чехол кассетный плеерга биир эдэр уол кэлэн Хаартыскаҕа көрдөрбүппүт. Аха. Араас тугу бартын оҥоруохха эбэбит тирииттэн батта. Аха. Магнитола эгин чехола диэн эппитин дии. Холобура, төһөр кэмҥэ оҥорбуккунуй ол гини? То вообще от туох по с нуля заказ по бартан согласовывали клиены кытта хайдах оҥорорбутун игин Хаста да уруһуйдаан ыларытаан уже уопсайа почти үс күн буолбута быһыылаах. Били маннык туу, маннык туу диэн биир. Түргиһин түргэнник оҥорор эбиккин дии. Холобура, тус бэйэһэ хааһын. Бу хакаастыыр киһини кытта тэҥҥэ кэпсэтэҥҥит, тириитин талаҥҥыт, өҥүн талаҥҥыт диэн оҥороот буоллаа дии. Өссө тугу хакаастыыллар эбитий, холобура? Хаһан эрэ маска хакаастыы дьууттара. Маска да? Хирей киэнэ да? Хирей киэнэ. Биир рок-группа. Оҥорон биэрэ дьуппут. Өссө ол кэнтэн хайааппыт коллаборациялаахпыт эмиэ. Тэ колдинг, уонна сток диэн уолтаргытта. Но туох вдохновлялись этим диэххэ сөп. Гладиатордар маскалара. Ньургун Боотур уонна Ким диэн это персидские рыцари диэн быһылаата. Наһаа дии бу. Мен сахалыы эйгэҕитин олох илдьэ сылдьар эбиккит Аха. Уонна оттон көрүөххэ бу билигин бириэмэбит чугаһаата. Ээ бу маннык пробойнигынан дьөлөҕөстөрү оҥорор эбит. Ол кэнниттэн иҥнэллээх хабынан тигэҕин дии. Сап көрүөххэ эрэ саппытын урутулаах буолар да холобура тирии киэнэ. Туох диэн сап буоларый? Вощеная нить диэн буолар. Вощеная нить туохтаах уже восктаах им буолар. Туохтаах? Воск. Ээ, сымнаҕас дьыалаата. Аха. Бу халтырыа сылдьар Аха. Онто иҥнэбит хайдаҕай? Иҥнэбит туох для кожи диэн буолар. Просто эмис эмис оҕус туоҕа киирэр илэ. Онно ылан маны тигэн кэбиһэбит да? Онно тигэн көрдөрүмньэ. Эмиэ кээмэйдиибит имбиир. Кыһыл хабылаҕын ду? То бу маннык шовка как раз атын өҥнөөх хапытыахтаах диэн курдук. Араас буоларда кээмэйи ити холобура халыҥа, чарааһа игин. Аха. Холобура бу маннык косой стежокка аһары эмис сапыллаххына куһаҕан баатык көстөр. Наһаа үчүгэй Бу косой стежок диэн бу сылдьар да? Бу маннык буолар диэ. Ото холобура араастаах диэ онтон бу көнө диэн да? Ити туох седельный шов диэн буолар. Седельный шов уонна французский шов диэн буолар диэн араас. Бу. Наһаа үчүгэйдик көрүҥ эрэ бу. Хас даҕаны карточкалаах буоллаххытына маннык угаһыдьаҕыт. Хаһан да бүппэт. Хэп, иҥнэбитигэр уктубут. Оны билигин Туох икки иҥнэнэн тигэҕин? Ээ, икки иҥнэнэн диэ. Көрүҥ эрэ. Интириэһинэй баайы эбит. Станислав бу дьарыккынан тон дьарыктанаҥҥын өссө даҕаны иннигитин былааннааҕым буолуо дии. Эп, манна иннин көрдөрүөхпүт. Олус интэриэһинэй, кырдьык даҕаны бу хаҥаттан хаҥа хайысхалары, дьарыктары көрдөрөбүт күннэтэ. Онон 10-15 ааһыта күн ахсын биһини кытта бииргэ буолаарыҥ. Араас талааннаах дьону кытта эһигини билиһиннэрэбит. Станислав эйиэхэ махтал буоллун. Аха. Тирии эйгэтигэр биһиги умсугуйдубут бүгүн. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.